Dwi eto. Helo! Yay! Os ydych chi heb ffeindio set, please nech chi ffeindio set. Achos dyn ni'n barod i fynd, ydyn, Gwynedd? Dyn ni'n barod i fynd. Ydy pawb yn llawn o lasagna? Oh my days, mae hoff fwyd fi yw lasagna, ac oedd yn actually gant, like, 10 out of 10, elite lasagna. Mae bwyd Llangrannog. Fi'n teimlo fel fi'n dweud bob blwyddyn, ond mae'n dda, chwarae teg. Maen nhw'n bwyd cymaint ohonyn ni, ac maen nhw'n like, get the nail on the head gyda portion sizes a phob beth. So, da iawn Llangrannog, snaps i chi. Lle bynnag ydych chi. Amazing. So, croeso i noson ni. Heno, dyn ni gyda'r thema, falle bydd yn dod lan fan hyn, ond beth mae Duw yn ei wneud yng Nghymru. Dyn ni just well excited am beth sy'n digwydd ar draws ein gwlad ni. Mae cymaint o straeon just more encouraging am beth mae Duw yn gwneud pob man, really. So, dyn ni'n really excited i hostio'r noson yma. Enw fi di Lewis, ac fi'n rhan o'r tîm arwain Canti Gymru, sef menter sy'n gofyn y cwestiwn, beth, dwi angen cofio sut i ddweud yn Gymraeg nawr, yn lle Saesneg. Hold on a sec. Beth sydd angen ei wneud i blannu 100 eglwys iach yng Nghymru yn y 10 mlynedd nesaf? Gwynedd ydw i. Gwynedd ydw i. Ella bod chi, wel, un neu ddau yn chi, ella'n gyfarwydd efo Ngwynebu. Mae gen i YouTube channel. What is God doing in Wales? Llaw i fyny os chi wedi gweld yr YouTube channel? Na, paid e'n barod. Oh, come on. 2 Enwog. Ie. Ac dwi yn rhan o Eglwys Beacon Church yn y Bontfaen yn Cowbridge, o dan arweiniaeth Chris Bullock. So rwy'n di clywed am Chris Bullock? Whoop whoop. Yay. Cwpl o bobl yn nabod e. Dwi wedi cael brownie points efo Chris Bullock rhan, cos mae wedi cael cheers. So. Love it. So heno, ni, yw tour guides chi. Yeah. Dyn ni'n mynd ar daith bach o gwmpas ein glad ni yn clywed straeon o beth mae Duw yn gwneud yn llefydd gwahanol a gobeithio rhoi tanwydd i'ch gwyddiau chi a hefyd cael ein hysbrydoli i feddwl, well, sut allan ni chwarae yn rhan yn beth mae Duw yn gwneud. So, dyn ni'n well excited i glywed gan pobl eraill heno. Mae gyda ni cwbl o fideos. So, bydd y noson tipyn bach yn wahanol. Dyn ni ddim jyst yn mynd i wneud pregath mawr. Ond bydd lot o bobl yn cymryd rhan gyda ni. Ond cyn i ni wneud siwrni bach o gwmpas y gwlad, dwi eisiau mynd i'r gorffennol. I glywed geiriau gan Christmas Evans. Pwy sydd wedi clywed ohono fe? Da iawn chi. Yeah. Good Welsh folk. Da iawn. So tua 200 mlynedd yn ôl, dywedodd Christmas Evans hyn am y Cymru. Falle na welir unrhyw genedl tebyg i'r Cymru, sydd wedi ei hennill mor llwyr i wrando ar yr Efengyl. Mae tai cwrdd wedi ei hadeiladu ym mhob cornel o'r wlad, a'r mwyafrif o'r werin bobl, gwrandwch ar hwn, a'r mwyafrif o'r werin bobl, bron bob un yn tyrru wrando. Ac ni wyddom am unrhyw genedl o'i maint sydd wedi derbyn yr Efengyl mor llwyr yn y de ac yng Ngogledd Cymru. Chi hyfryd i fedru deud hynna. Ei? A so, os dyn ni'n symud ymlaen, 100 mlynedd, i fod yn Gymro, oedd bron yn golygu bod yn Gristion, achos oedd 80% o bobl yn profesu bod yn Gristion, yn mynd i'r eglwys ac neu'n mynd i'r capel. Ond mae stori yn wahanol iawn yn y dyddiau yma ydy. Weithiau mae'n gallu teimlo'n anobeithiol, ond dydy e ddim. Mae Duw wir ar waith yn ein glad ni. Dyn ni'n dechrau gweld pethau newid. Fi'n gwybod mae wedi bod bach o ddrama o gwmpas y Quiet Revival, ond a ran fi, dwi'n gweld pethau newid yn ardal fi. Dwi'n gweld pobl yn dod i'r eglwys, yn dod i nabod Iesu, yn dod i ffydd sydd just yn amazing. So heno, ni'n mynd i weld cipolwg bach o beth sy'n digwydd. Mae bwysig nodyn, heno, dyn ni'n edrych lot ar eglwysi newydd a eglwysi sy'n newydd cael eu plannu. Ond mae Duw dal ar waith yn yr established churches hefyd. Mae'r enwadau yn dweud bod pethau newydd gyda nhw. Mae lot o eglwysi sydd yma yn ystafell yn testio bod Duw ar waith yn ei cynulleidfaon. Cynulleidfaon? Cynulleidfaon, sorry, dasgwr. Peace. Ond so mae Duw ar waith gyda nhw, ac mae just yn amazing i weld. Ond heno fel dwedais i, dyn ni'n edrych ar cwbl o'r eglwysi newydd. Ond, dyn
dyn ni eisiau Duw bendithio'r eglwysi newydd, yr hen eglwysi, yr enwadau. Dyn ni eisiau gweld Duw arwaith yng Nghymru cyfan. Dyn ni gyda ni? Dych chi gyda ni? Ie, dyn ni eisiau gweld arwaith. So, dylen ni wyddio a handio drosodd i Sian. Felly, cyn galw Sian a'r band i'r llwyfan, ga i just gofyn cwestiwn i chi. Pwy sydd yma heno sydd yn wir barod i agor i calon i glywed gan yr arglwydd? Ddim i glywed gyda ni, ddim i glywed o'r sgrin, ond i glywed llais yr arglwydd. Dwi wedi gweld un llaw. Pwy sydd yma? Ww! Achos os da ni yn barod ac yn agor yn calon, mae'r arglwydd yn mynd i siarad efo ni. Okay? Felly, gadwch chi fi wyddio, a wedyn na ni jyst rhoi drosodd i'r band. Arglwydd, diolch i ti am y fraint ac yr anrhydedd sydd yn eiddo i ni. Dyfo ti eisiau siarad efo ni. Dyfo ti eisiau ni glywed dy lais di fel yn bugail ni, arglwydd. Felly, da ni'n cyflwyno'r noson i'r pwrpas yna, i bob un ohono ni, o'r fenga i'r hynna i glywed dy lais di, arglwydd, ac i gael yn newid, ac i gael gweledigaeth newydd, ac i fynd allan o fama heno, yn gwybod bod ni wedi clywed dy lais di. A diolch i ti dyfo ti'n ffyddlon, a dyfo ti'n mynd i siarad, mwyn dy ogoniant yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Newch chi sefyll os gwelwch yn dda. Cyflawn i'r gyfraith a proffwydi at y
Yw'r brenhinydd clod I ti am bit. Dyn ni ddim eisiau rhoi clod I unrhyw person sydd ar y llwyfan neu ar y sgrin heno, ond dyn ni eisiau rhoi'r clod a'r gogoniant I ti I gyd heno. Felly, dyn ni'n cyflwyno y noson I ti ac yn gofyn I ti fod yng nghanol pob peth yn enw Iesu. Amen. Amen. So, ar dechrau'n taith, byddwn ni'n dechrau gyda mynd ar y fengel allan i'r gymuned. Ond cyn I ni edrych ar y rhan yma, o'n I eisiau darllen o Eseia 61, adnodau 1 I 3. So mae'n dweud, mae ysbryd fy meistr yr arglwydd arna I, am fod yr arglwydd wedi fy eneinio i'w wasanaethu. Mae wedi fy anfon I gyhoeddi newyddion da i'r tlodion, I drin briwiau'r rhai sydd wedi toriau colonnau, a chyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth I gael rhyddid ac I ollwng carcharorion yn rhydd. I gyhoeddi fod blwyddyn ffafr yr arglwydd yma a'r diwrnod pan fydd Duw yn dial. I gysuro'r rhai sy'n galaru ac I roi I alarwyr Seion dwrban ar eu pennau yn lle llidw ac olew llawenydd yn lle galar. Mantell mawl yn lle ysbryd anobaith. Byddwn nhw'n cael y galw yn goed hardd wedi ei plannu gan yr arglwydd I arddangos ei ysblander. Fel Cristnogion, dyn ni eisiau byw allan yr adnodau yma, dyn ni eisiau dod alongside pobl yn ein cymunedau ac yn mynd ar y fengil allan iddyn nhw. Felly heno, yn gyntaf, dyn ni'n mynd I glywed gan Trey ac Amelia, sy'n rhannu cariad Crist yn eu cymuned nhw lan ym Mhenygroes. So mae gyda ni fideo I wylio yn gyntaf. Ond maen nhw jyst yn gwneud job amazing o sefyll gyda pobl a rhannu bywyd gyda nhw. So, fideo yn gyntaf, please. Pan oedden ni'n paratoi symud I Gymru, oedden ni wedi'n cyffro. Oedd cymuned y Cymraeg di roi cymaint I ni ar dros y blynyddoedd. Dyna sut nes I ac Amelia gyfarfod. Oedden ni wir yn barod I ymuno a helpu. Heb gyngor da pan nathon ni ddod I Gymru I gymryd amser, I rando'n dda ar Dduw, I rando'n dda ar ein cymuned ni. Dwi'n meddwl swn I wedi bwrw ymlaen I wneud be bynnag o'n i'n meddwl fod yn iawn. Dwi'n person syniadau, mae gen I lot o syniadau. Os gen i'n digon o amser I wneud nhw I gyd. A felly mae eisiau gofyn am ddoethineb, a mae eisiau gofyn I Dduw. Dduw, lle o'i ti ar waith, sut o'i ti eisiau I ni ymuno ar hynna? Pan mae rhywun yn gofyn I mi sut fedrai gwrando ar Dduw yn well, dwi'n deud mae'n bwysig darllen y Bible yn gyntaf. So un peth da ni'n weld Iesu yn gwneud yn aml iawn ydy eistedd wrth y bwrdd efo pobl. Mae Llan Bol yn pryd o fwyd pob wythnos. Mae pawb medru ddod, pwy bynnag eisiau ddod. Mae'n grŵp o gwirfoddoli'r sy'n gwneud. So mae'n lot o pobl sy'n coginio, sy'n llynau bwrddau, sy'n gwasanaethu. Dim byd greiddio iawn am y syniad cael pryd o fwyd a rannu fo efo pobl. Mae pobl wedi bod yn gwneud hynny ers talwm tan yn ddiweddar iawn. Weithiau dwi'n teimlo'n unig, weithiau dwi'n teimlo doedd gen I lot o cefnogaeth, jyst achos doedd gen I ddim teulu yma. Ond pan dwi yn Llan Bol, mae'n lot o bobl I helpu. Be mae Iesu'n deud pan mae'n galw rhai o'r disgyblion cyntaf yn deud, dewch I weld. Dwi'n meddwl bod Iesu yn cynnig yr un gwahoddiad I bobl, a dyna'r fath o le dwi eisiau I Llan Bol fod, lle mae pobl yn cael gwahoddiad I oedi o gwmpas y bwr, I rannu efo'i gilydd, I rannu bryd o fwyd da efo'i gilydd. Dyna oedd y fath o bethau oedd Iesu yn ei wneud. Mae'n lot o pobl sy'n profi Dduw mewn ffyrdd wahanol. Mae rai pobl yn licio bod mewn eglwys, mae rai pobl yn licio wneud pethau efo pobl eraill, ond mae'n lot o pobl sy'n profi Dduw yn y awr agored. Nath o'r orsaf pobl arall yn y cymuned yn dod at ein gilydd a creu lle hyfryd iawn, lle I eistedd a meddwl, mae'n lle I cerdded o gwmpas. Mae plant fi yn lyfio mynd a dringo coeden a chwarae yn y mwd a pethau fel yna. Yr orsaf sydd wedi arwain ar waith yr arwyll a gafon ni ymuno a gwirfoddoli yno a nes I wir fwynhau.
Nes I wir fwynhau ymuno â'r criw oedd yn gyfalu am yr ar, oedd yn helpu I ddatblygu'r ar. Mae'n arwyll yn arbennig iawn I ni. Fel eglwys, actually, pan mae tywyd yn nice. Da ni'n licio cyfarfod yno. Ni'n dod at ein gilydd a cael caneuon, da ni'n canu caneuon, da ni'n cael stori o'r Bible, a wedyn da ni'n cael picnic efo'n gilydd. Mae'n arbennig iawn achos mae'n lot o pobl yn cerdded heibio yn meddwl, beth sy'n digwydd yn yr ardwyll heddiw, and weithiau mae pobl yn picnic, yes, okay. I bwy bynnag sy'n cysidro rhywbeth fel hyn, sy'n eisiau gwasanaethu yn eu cymuned nhw, ond efallai ddim yn gwybod lle I ddechrau. Gai jyst annog chi I dreulio amser mewn gweddi, I dreulio amser yn gwrando ar Dduw, yn darllen yr ysgrythurau, yn gweld sut mae Duw yn bendithio pobl, yn enwedig sut mae Iesu yn bendithio pobl. Mae'n pwysig iawn I slofi lawr, a dysgu, gwrando ar Duw, a gweld lle mae o'r waith. Felly dwi isio gwahodd fy ffrind, Tre, i'r llwyfan. Mae gen I just 1 neu 2 gwestiynau efo, sydd ddim yn surprise I chi. Gen ti mic yn barod? Oes. Dwi'n come prepared, ynddo? Felly dyrwch groeso I Tre. Groeso iddo fo. Llongyfarch I chdi am y fideo yna. Mor broffesiynol. Gen ti connections yn Hollywood? Oedd gen I gwneud thirro'r ffilm oedd yn helpu ni efo fo. Dim just... Mae'n wych. Dim just fi oedd, ie. Un peth nath yn haro fi yn yr ffilm yna, enwedig tro gynta nes I weld o, oedd, be dys ti oedd, nes ti ofyn, Duw, lle wyt ti ar waith, mwyn I ni ymuno efo ti. Nath hwnna'n haro fi. Faint mor bwysig ydy, dyda bod yna rhywun efo yma rwan, yn meddwl am sut I fendithio I cymuned. Faint mor bwysig ydy'r weddi yna I ddechrau ni? Os yw'n ni'n deud bod y weddi honno yn sylfaenol, mae isio gofyn I Dduw sut mae o ar waith a be mae o'n gael o tu ato. Un o'r pethau pwysica am hynny yw, mae'n rhoi cyfle I ti adnabod mae gwaith Duw ydi o, a nid dy waith di. Ac yn aml iawn, da ni'n dod at pethau efo llawer o roddion, a llawer o brofiad, a pethau I roi. Ond weithiau, da ni'n anghofio mae gwaith Duw ydi o. Dwi wedi gwneud y camgymeriad hwnnw o'r blaen fy hun. A mae mor dda cychwyn gan adnabod Duw, mae oherwydd dy ras di, chi sy'n yn gwneud y gwaith yma. Chi sy'n wedi'n bendithio ni, sy'n wedi roi'r ysbryd glân. Dy waith di ydi o. Dyna un o'r resyma pam mae'r cwestiwn hwnnw mor bwysig. Mae o. Nes I wneud cyfweliad i'r sianel efo Tre blwyddyn dwytha. Ac un peth nath yn haro I oedd, maen nhw licio I bwyd yn y ffrynanlla. Maen nhw wir I licio I bwyd. Ac eto mynd y drosodd yn y fideo yna. Felly, Tre, pam mae bwyta efo'ch gilydd yn bwysig I chi? Pam mae'n bwysig? A ydy o'n rhywbeth hawdd fysa rhywun yn medru wneud? Na I ateb hynny gan sôn am rhywun sydd ddim yn llanw eleni, ond pwy sy'n nabod John Robinson? Mae John wrth I fodd yn bwyd o pobl, tydi. Mae John wrth I fodd yn cynllunio a paratoi pryd o fwyd I bobl. A mae John yn gwneud hynny oherwydd bod John yn gweld Iesu yn eistedd I lawr ac yn bita efo pobl trwy'r amser yn y Testament Newydd. Pan nes I ddod I Gymru 20 mlynedd yn ôl, oedd John wedi annog ni I ddarllen storiau Iesu ac yn gweld sut oedd Iesu yn bendithio pobl. A mae Amelia yn hoffo ddweud, daeth Iesu, daeth mab y dyn fel nath o ddisgrifio I hun, yn bita ac yn yfed. Dyna sut oedd yn treulio amser efo pobl. A felly, da ni'n gwneud yr un fath. A fel da ni'n gwneud hynny, da ni'n modelu sut deulu mae teulu Duw. Teulu sy'n croesawu pobl eraill, sy'n efo bwrdd hir. Da ni'n cael rannu yr un gras, yr un gras da ni wedi cael wrth Duw, gan wneud hynny. Mae beth ydych chi'n neud yn ben y groes? Ydych chi'n bwydo faint? Tair? Wel, ti 30 I 40 bob wythnos. Ond I rywun sydd adra yn meddwl illa jyst cael pobl rownd
bwrdd, yn ei cartra, ydy hynna'n Ma- rhywbeth sa ti'n... Mae hynny yn ffantastig hefyd. Da ni'n neud hynny adra. Mae'n ffordd dda o groesawu a bendithio rhywun. Does dim angen gwneud pryd o fwyd mawr, ond os ti'n meddwl gwneud rhywbeth felly, siarad efo pobl eraill, hyd yn oed pobl sydd ddim yn Gristnogion, a gweld sut modd sy'n na i'w wneud yn y gymuned. A ffordd da ni'n neud lot o bobl yn dod at ei gilydd. A dim ni sy'n bu efo, a ni sy'n efo'r fraint o fod yn rhan ohono fo. Diolch i chdi, Tre. Diolch i ti. OK. Give it up for Tre. Newch chi? Gwych. So mae Sian jyst yn mynd i ddod nôl ar y llwyfan nawr, jyst i chwarae, jyst yn y cefndir, wrth i ni jyst cymryd bach o amser i ystyried y cwestiynau yna, really. So dwi'n meddwl byddwn nhw'n dod lan ar y sgrin. Ond beth yw'r anghenion yn fy nghymuned i? Dyw, ble wyt ti ar waith o'n cwmpas ni? A sut wyt ti eisiau ni gymryd rhan? Ac dyn ni ddim wedi bod mor drefnus â crw Coleg y Bala ar cynhadon nos lun. Ond os mae gyda chi papur, falle byddwch chi eisiau sgwennu pethau lawr, neu jyst cymryd yr amser i feddwl a jyst cael llygach chi i ofyn i Dduw y cwestiynau yna, a gweld sut fydd e'n eich arwain chi a sut fydd e'n siarad heno. A dyn ni eisiau clywed gan fe, dyn ni eisiau clywed y galon dros ein cymunedau ni, a jyst gweld sut allan ni chwarae rhan, sut, beth allan ni wneud, beth mae Duw yn gwneud yn barod, a sut allan ni jyst ymuno â fe. So ni jyst yn mynd i dreulio jyst munud neu dau, jyst yn gwrando arno fe i weld beth sydd ar y galon dros ni heno. Arglwydd, sut ydyn ni'n gallu cyhoeddi newyddion da i'r tlodion, trwy'n brwyau'r rhai sydd wedi torri eu colonnau, a chyhoeddi fod y rhai sy'n gaeth i gael rhyddid ac i ollwng carcharorion yn rhydd i gysuro'r rhai sy'n galaru. Neu di siarad yn ni heno, Arglwydd. Yn enw ti. Amen. Diolch yn fawr. Mae'r amseroedd yma o fod yn dawel a gwrando ar yr arglwydd yn bwysig, felly cymerwch mantais arnyn nhw. Achos yn yr tawelwch mae'r arglwydd yn siarad, yn bryd siarad efo ni, drwy beth ydych chi wedi glywed. Okay? Beth sydd yn amlwg, pe da ni'n edrych o'n cwmpas ni, ydy bod mae pobl yn sychedu am wirionedd. Da ni'n ei weld o dydan. Maen nhw'n sychedu am rhywbeth dyfnach mewn bywyd. Felly, yn yr ail ran yma, rwan, be da ni'n mynd i edrych ar ydy, sut ydyn ni'n medru helpu bobl i ddarganfod ffydd, i ddarganfod Iesu Grist, ac i roed i ffydd yn Iesu Grist. Felly, da ni'n mynd i edrych ar hynna. A ffordd da ni'n mynd i edrych arno fo ydy, i ddechrau ni, da ni'n mynd i glywed stori crisial. A be nawn ni weld yma ydy y rhan pwysig nath Cristnogion chwarae yn crisial ddod i ffydd yn Iesu Grist. A newch chi weld mae Crisial yn cael sgwrs efo Megi. Ond wedyn, unwaith mae Crisial wedi dod i ffydd, wedi darganfod Iesu Grist, be sy'n hyfryd am y stori yma ydy mae hi rwan yn naturiol yn rhannu i ffydd efo eraill. Felly, dewch i ni
i wrando ar stori Crisial yn y fideo nesaf yma. Ie, ni di nabod yn gilydd ers rhyw 10 mlynedd. Ie, ni eisiau cofio coleg balag y TSS yn arwain e. Those good times. Ond fel, o'n i hefo dim syniad byddwn ni wedyn yn symud i fyw yn Llandysul a bydde stori ni yn parhau fel e. Ie, ni eisiau cofio pan ysdi rhoi'r Beibl i fi. Ie, ar y pryd o'n i'n teimlo fel awesome bod ti'n gweld fi a rhoi'r Beibl a fel trial. Fel pwysio fi gyda ffydd fi. Ond ie, fel ti'n gweud gyda fel bywyd ysgol a pan dwi'n neud stuff y ffordd fy hunan, mwyn i cadw Beibl fi mewn bocs a nes i just pan dwi'n just gadle, o'n i ddim yn cymryd y mas gymaint. Tan bod just dust yn literally casglu ar y Beibl. So o'n i definitely cael profiad yn Coleg Bala a gyda yr clwb Ieuenctid yn Llandysul dy Gwas y Steff. Am bendant yn meddwl fel bod Iesu just yn bywyd fi. O'n i wedi penderfynu bod fi eisiau gwneud stuff ffordd fy hunan a actually pan o'n i'n dod nôl i ysgol a bywyd y ffrindiau, bod Iesu ddim yn rhan o hwnna o gwbl, achos o dim un o ffrindiau fi'n Cysnogion. A neb really mynd i capel ar di Sul. So nes i penderfynu bod fi ddim yn mynd i fel parhau gyda hwnna, bod y Beibl ddim mor bwysig neu relevant, I suppose. So bys ni jyst yn cael Beibl fi. Ond trwyddo hwnna, fi'n cofio fel ti'n hala negeseuon i fi yn checo mewn. A bys y rhai yno fel yn arwain ato fe i fel tynnu Beibl fi mas a edrych. Ond wedyn fel, mae'r Beibl mor daunting pan ti'n mynd gwybod i ddechrau. Hyn oedd yn amser fel amser tywyll, I suppose, le o'n i ddim yn dilyn y gwbl. Fi'n cofio hala neges i Gwenno cwpl o weithiau, bod fel, hei guys, fi eisiau darllen Beibl fi eto, beth os fi darllen. A fel bob tro, bys o Gwenno'n ato gyda fel 5 peth gwahanol gallu ni darllen. A bys ni yn, ond wedyn just cwmpo nôl off a bod fel, actually, na, fel, mae fe hyn wneud yn newid. So yn y pan o'ch chi am Alpha, o'n i'n teimlo fel, yn really anghyffyrddus bod anti fi'n fod yn rhan fe. Cos o'n i'n gwybod beth oedd Alpha. So o'n i'n gwybod fel, bod ni'n mynd i fod yn siarad am pethau a bod yr sgyrsiau mynd i fynd yn dyfnach. A mae'n neud hwnna gyda fel rhywun yn teulu ti i ni yn enwedig yn fel yn daunting. A gorau fel bod yn vulnerable neu agor lan. Ond jyst yn noson cyntaf jyst dod a o'n i'n just treulio amser gyda ti a bod yn titi, so oedd hwnna'n neis. Jyst y siwr yna i gyd sydd lyfo, wneud Alpha mewn grŵp mor bach a fel gyda Helen hefyd, cael cerdded y siwr yna. Mae'n jyst rhywbeth really special am yr Alpha yn TT. Be yn y fel siwrna yna o wneud Alpha nath newid, fel be nath dod y ti nôl at Iesu, neu be oedd y turning point? Just gweld fel faint mor fel relatable actually yw Iesu, a bod e yn pob rhan, a bod e yn popeth, a mae'n deall yr holl sefyllfa. Just penderfynu fel, na, fi yn credu, so fi angen dechrau byw am Iesu. So cael fel yr turning point na'n calon fi, fi eisiau byw am Iesu, a gadael ti'n bod fel ar dan am Iesu, bod fel, mae hwn yn awesome. Ond wedyn sylweddoli, mae sefyllfa fi actually ddim yn newid o ran gytre. Mae perthnasoedd fi, mae sports fi, cos o'n i'n chwarae hoci a rygbi, mewn tîm o'r lleol. Fel, mae dim o hwnna newid, a ar y pryd fel, yn rygbi yn enwedig, o dim un o'n nhw'n gwybod bod fi'n Gristion, o dim un o'n nhw'n gwybod bod fi wedi gwneud fel this massive decision o rhoi bywyd i Iesu. So fel, just y gorau trial navigator, mynd nôl mewn i chwaraeon, rhywbeth fi'n caru a da gymaint fel passion am. So, yn amlwg, really moyn Iesu'n rhan o, really eisiau fel dod y presnod o Duw i hwnna. Fi'n meddwl, un peth nath just fel, oedd ar calon fi loads cyn dechrau Alpha, oedd y ffaith o'n i'n capten, a bod fi ddim eisiau fel amser fi fel capten, just bod fel unrhyw un arall. Dim yn y ffordd o dod â unrhyw sylw i fy hunan, achos ni'n cysau sylw fel yn y tîm. Ond yn y ffordd o'n i'n really eisiau bod Iesu'n defnyddio fi yn yr amser na i dod â pobl at fydd. Neu fel o leia dechrau sgwrs yn rygbi, gan bod neb yn siarad amdano fe. So hwnna oedd fel consistent gweddi fi trwy fe gyd o bod fel, just Duw fel defnyddio fi. Hyn o dos oedd fel few words. A nath Duw ateb o gweddi na. Trwy un o'r merched, Cerys, sy'n dod i Alpha nawr. Nath ni jyst dechrau mynd am dro gyda'n gilydd a gwylio rygbi'r dynion. A fi'n cofio hi jyst yn gofyn i fi really boldly a out there, ti'n crefyddol, ti? A fel calon fi'n sydd o, fel, this is the moment ni ddim yn gweddio am, fel fi'n corau gweud fi yn. A o'n i eisiau, ond fel ti'n gweud, o'n i jyst yn shei a fel yn ofan y barn, achos
mae pobl rygbi mor fel out there a just gweud o fel ma fe, maen nhw'n becso. So o'n i'n ofo fel sa'n ni'n gweud, a sa'n ni'n fel torri fi lawr. Ond ie, just gallu gweud, dechrau rhannu, a bod hi mor fel agored i gwrando, ond o'n i ddim yn gwybod be oedd mynd mlaen yn cael yn hi a be oedd Duw yn neud. So i fi ddod jyst yn edrych o bod ni'n completely unbothered am y sgwrs. A fi jyst yn cofio fel, gwybod yn cael fi bod Duw yn gweud fel, ie ti'n gorau dechrau sgwrsiau, achos maen nhw ddim yn gwybod dim byd amdano alpha. Oedd y merched yn byth i clywed am alpha. So oedd e ddim yn mynd i fod yn rhywbeth fel, just sprung up, bod fi'n gorau dechrau sgwrs. Ond bod hwnna'n rhywbeth o'n i'n really struggle gyda, a fi jyst yn cofio gyddio Duw bod fel, fi angen help te, fi ddim yn gallu gwneud hwnnw o gwybod be fi hunan, achos fi eisiau. A wedyn fi'n cofio ar ôl un game, home game, yn Emlyn, ista yn yr clwb ar ôl yn dechrau bwyta bwyd fi, a un o merched sydd fi wedi bod yn chwarae gyda ers tua 2 blynedd, yn cerdd am yna i styried o bwys fi, a jyst yn edrych arno fi, a bod fel, yeah, Krish, I want to ask you a question. A bod fi fel, yeah. A meddwl fel, mae'n probably am y game, neu am rhywbeth. A jyst bod bach o, yeah, mae'n unbothered. A bod hi jyst i gweud fel, oh yeah, you're Christian, aren't you? I want to read my Bible. I've got a Bible, but I just don't know where to start. A fi jyst bod fel, mor fel, set back, achos oedd y ffordd yn llawn. Oedd e ddim jyst yn fel, yeah, yn conversation tawel. Oedd e jyst boldly'n gofyn. A jyst gwybod yn cael yn fi fel, okay, fel mae hwn yn rhyw mae Duw yn rhoi i fi. A gallu jyst rhannu bach gyda hi. A wedyn gwahoddi i ffynon hefyd, achos nath hi dod i ffynon. So yeah, just fel Duw yn ateb, fel mor garedig, yn gwybod fel struggles fi gyda siarad mas yn uchel. A jyst bod yn garedig yn fel dod ar pobl ato fi. Be mae wedi bod fel cael y merched rygbi yn ti, ffrind i gorau ti, really. A watch videos am Iesu a siarad am Iesu mor fel boldly. Mae jyst i bod yn awesome. As mi'n cofio Catra fel, un o ffrindiau gorau fi, mae'n gorau gofyn i hi, achos yn amlwg, o'n eisiau hi nabod Iesu, a gan bod un o ffrindiau, ni'n gwybod hi ddim yn barnu. Ond gorau neud e pan o'n i jyst fel, fi credu o'n i'n dreifo i Caerdydd neu rhywbeth, a bod fel, hey, so, mae yna thing hyn yn enw alpha. A bod hi'n gweud a mae hi wedi gweud i hunan do, oedd hi'n dod i fod yn plaid. Sy'n gredig. Dim achos bod hi unrhyw fel, bod hi heb rili meddwl amdano e. Ond fel wrth i'r wythnosau dod mlaen, a ni fel mynd yn dyfnach, maen nhw jyst fel mor agored yn byd maen nhw'n rhannu. A fel gweld nhw wedyn yn dod â hwnna mewn i byd rygbi, achos pethau fel, fi dechrau cael sgyrsiau yn fel gros y change rooms gyda fel Cerys yn benodol, yn siarad amdano Beibl byw ni'n darllen, a fel rhai o'r merched yn fod fel, jyst edrych yn ei fel, be chi siarad am? A wedyn un o merched arall yn ateb dros ni fel, Beibl. A fel byth yn rhywbeth, bys ni dychmygu'n digwydd, fel pan i ti dechrau yn rygbi. A cael cyfle i fel gwyddio jyst gyda rhai o'r merched cyn games. So, just gweld Duw fel o'r dechrau yn gweithio trwyddo ni a fel yn hwn i gyd. Mae jyst i bod yn awesome. A dwi'n rili edrych mlaen i cael gorffen y cyfres hefyd nhw a wedyn gweld beth sydd o'n nesaf. Yn mor dda, oedd jyst i glywed y stori o Megi, jyst bod yn ffyddlon, yn investo yn rhywun arall, ac wedyn maen nhw'n dod i ffydd, ac wedyn maen nhw eisiau pasio ymlaen beth maen nhw wedi clywed, a sut mae Duw wedi newid bywyd nhw. Just, dwi'n mynd siŵr lle mae hi nawr. Ble wyt ti, Crystal? Ti yma rhywle. Helo. Sorry, fi'n tynnu sylw ar ti. Ond dwi jyst eisiau anrhydeddu ti am gamu allan a diolch yn fawr am rhannu ac yn annog ni gyd heno gyda'r fideo yna. Ti hefyd, Megi, ti wedi bod yn amazing. Dwi'n cofio rhywun rhywbryd yn gweud am mae taith Cristnogol fel bod ar ysgol, ac mae bob tro rhywun o flaen ti a ti fel, dwi eisiau bod mwy fel nhw a dwi eisiau dysgu mwy. Ond hefyd mae bob tro rhywun o dan ti, ti'n gallu helpu lan yr ysgol ac annog nhw a helpu nhw ar daith nhw. So, diolch am fodelu hwn mor dda i ni heno. Ond, ar ein taith bach, dyn ni'n mynd nôl i'r gogledd. Wei, i'r Bala. So, nesa, dyn ni'n mynd i'r Bala i glywed gan rhywun sydd wedi gweld just cymaint o ffrwyth yn diwedda trwy raniau ffydd a chamu allan i wneud y pethau ofnus a just gweld Duw yn trwy lan yn ei fywydau. So, drosodd i Cameron. Cameron Jones yma, coach Cam. Dwi yma tu allan o'r coleg yn y Bala a hefyd mae'n dda achos mae'r haul hefyd allan. Dwi gael ar y haul iawn.
dwi wedi dod allan i recordio i gael o ar fy nghroen i. Because it's good stuff. Gyda fi vitamin D yn hitio fi, smacio fi ar y funud yn y gwynab ac ar y bach o'r corff. Fantastic. Anyway, so yn training, nes i gael un hogyn bach. Na ddim enw iddo, cos dwi heb gael y caniatad. Ond oedden ni yn treinio galad. Mae'r boi ma yn dod efo met fo. A mae met fo reit keen in comparison. A mae o di dod ymlaen bach fastach. Da ni'n mynd trwy moves a dwi'n mynd expectio neb gael o, so cos mae o di neud llai amser fewn iddo fo, oedd o jyst methu gael y move yn iawn, oedd o trio neud lay-up ac oedd o pai poeni am be oedd o, ond oedd o jyst ddim yn gallu gael o'n iawn. A wedyn nath o jyst brifo fo hyn am y peth, a wedyn, oedd o teimlo fel oedd o ddim werth yn byd, cos oedd o'n methu neud y move ma, a wedyn nath o mynd off, oedd o'n upset a nath o crio. So nes i mynd fyny at fo, dweud fo mynd i'r toilet, cos oedd o'n crio. A wedyn nes i cael one-to-one conversation efo fo. Tra oedden ni yn just a hall, pryd nath o dod allan o'n toilet. A nes i gael y boys i chwarae erbyn, just nhw fel grŵp, just cael game. A nes i just siarad efo fo, ac oedd o just fel really upset. Dweud oedd, ysgol yn anodd ac bod o'n worth nothing a just dweud y geiriau yma amdano fo hyn a nes i just cael cyfle i just rhannu bach fel o sy'n mae Iesu, sy'n mae Duw yn edrych ar ni. Nath sbio arno fi a mynd, dwi'm yn coelio, ac o'n i gallu just mynd, na, dwi yn, a os dwi'n coelio yn hyn, dwi'n gorau deutha chdi bod fi'n gweld chdi fel hyn. Achos mae Duw yn gweld chdi fel hyn, mae Duw yn gweld werth yna chdi. A nath o jyst dechrau crio mwy a dwi'n meddwl nath o impactio fo bach. Ond mae wedi bod reit consistent efo dod a bob tro gofyn efo sy'n ma'n neud, a ma'n neud reit dda wan, ond jyst cyfla fel la, jyst bach, jyst i dod â Duw fewn efo. Mae peth bach, ond i fi oedd o reit impactful ar ôl cael y moment yna. Achos nes i teimlo fel nes i siarad fewn i wbath, reit fawr yn bywyd fo. A small moments yn bywyd fi i just siarad efo fo ar y pryd, ond dwi just teimlo fel y moments yna lle da ni gallu cael y cyfle yna i rhannu Iesu. Diolch am gwrando pobl Llanw, joiwch yr wsos, y weekend. Dwi wedi anghofio faint i hir ni Llanw wan. Anyway, ta! Dwi'n gorfod dilyn cam. Bit of a feed, sorry. Dwi eisiau reid amser i ni just i ymateb i beth da ni wedi glwad, yn yr ail ar yma, sef i helpu bobl ddarganfod ffydd yn Iesu Grist. A dwi eisiau darllen adnod Ioan, penod 4, adnod 35. Ac bydwch chi ti fyny ar y sgrin? Diolch yn fawr. Okay. Ac yma mae Iesu Grist yn dweud, dwi wrth y modd efo'r adnod yma. Mae pobl yn dweud mae 4 mis rhwng Hau a Medi. Dwi'n dweud, agorwch eich llygaid, edrychwch ar y ceia, mae'r cynheuaf yn barod. A beth dwi'n glywed Iesu Grist yn dweud yma ydy, yma be mae pobl yn dweud, ond yma be dwi'n dweud. Agorwch eich llygaid, drychwch o'ch cwmpas, mae'r cynheuaf yn barod rwan. Rwan. Felly os da ni yn barod i agor yn llygad, i edrych allan i'r gymuned, mae'n amlwg bod y cynheuaf yn barod i helpu pobl a dod â pobl i ffydd yn Iesu Grist ac i reid y gobaith iddyn nhw sydd yn Iesu Grist. Felly mae'r 2-3 munud nesaf yma rwan yn amser i ni i glywed gan Dduw mewn 2 ffordd. Un, i glywed am yr unigolion, neu fwy na un person, mae'r arglwydd isio rhaid ar yn calonna ni. Bob un yna ni.
A wedyn, dwi am sort of gweddio, okay? Ond fi yna, ella am funud yn y canol, lle fi yna just tawelwch i ni wrando ac i glywed ac i ofyn wrth yr arglwydd, just rhoi person neu ella un teulu neu beth bynnag ar yn calon ni, ond i ni glywed gan yr arglwydd. Felly, da ni'n barod i wneud hynna. Okay? Felly, os gan ni gael llygyd, gewch chi sefyll os da chi isio, sy'n rhaid i chi, ond dewch i ni jyst cael llygad, a na i arwain, na i agor mewn gweddi fer, ro'n i funud o ddistawrwydd, a wedyn na i gloi, a wedyn na ni mlaen wedyn i'r trydydd rhan, sef y rhan ola. Felly dewch i ni jyst gael llygad. Arglwydd, diolch i ti. Bod na bobl yn bywydau ni wyt ti isio gyrraedd efo dy obaith ac efo dy efengil. Ac arglwydd, da ni'n gweddio rwan yn yr tawelwch yma. Da ni'n rhaid amser i ti, arglwydd, i just ddod â'r pobl yna i'n meddyliau ni ac i gosod nhw ar yn calonau ni, arglwydd. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Arglwydd, ti'n ffeind efo ni. Ti'n ffeind efo ni, arglwydd. Ein bod ni'n cael dod ger bron y brenin a clywed y lais di, arglwydd. Mae'n anrhydedd. Diolch i ti, dy fod ti wedi gosod pobl ar yn calonau ni heno. A dwi'n gofyn, ydyn ni'n gofyn, i ti roed cyfleoedd i ni, arglwydd, sydd ddim yn mynd i fod yn hawdd, sydd ddim yn mynd i fod yn felys i ni fedru rhannu y gobaith sydd yno ti, arglwydd. A dwi'n just yn credu, arglwydd, fod hyn yn mynd i fod yn annisgwyl, ond os da ni'n gweddio, wyt ti siŵr o atab. Da ni'n diolch i ti, arglwydd, yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Felly, da ni wedi eich annog chi i gyrraedd allan a bendithio'ch cymuned. Ni'n gobeithio bod ni wedi'ch annog chi i helpu bobl ddarganfod ffydd, darganfod Iesu Grist a rhaid i ffydd yno fo. Ac yn yr trydydd rhan yma rwan, a hwn di'r rhan ola, da ni yn edrych ar ein rhan ni yn yr eglwys leol. Be di'n rhan ni i gryfhau yr eglwys leol? A be di'n rhan ni fel rhan o'r tîm, os liciwch chi? Cymuned eglwys. Be di'n rhan ni i gyrraedd allan fel tîm yn yr eglwys leol i rannu Iesu Grist efo eraill? A da ni'n mynd i glywed gyno Angor Gwilym Jeffs unwaith eto. Boblogaidd os oes yma, dydy? Ie, am reswm da. Felly, ie, gan i glywed gyda Angor lawr yn Caerdydd. Mae Angor yn gynulleidfa newydd sydd wedi dechrau yn Grangetown. Ni'n caru Iesu, ni'n caru ein gilydd a dyn ni eisiau caru'r ardal. A mae wedi tyfu really allan o griw sy'n aelodau yn eglwys Ebenezer yn Nghaerdydd oedd eisiau gweld Duw ar waith yn eu cymuned lleol nhw hefyd. A felly ar hyn o bryd mae'n edrych fel cyfarfod
ail a pedwerydd sy'n y mis am wasanaeth, efallai fel bysych chi'n adnabod wasanaeth, ond ni'n trio cwrdd mwy fel cymuned i gydfwyta, i fynd i gerdded, i fod yn astudio'r Beibl hefo'n gilydd ac i fedru wneud hynny yn ein ardal leol ni. Nathon ni ddechrau grŵp merched Angor chydig dros 2 blynedd yn ôl, a ni blarfer yn cwrdd bob pythefnos yn tini yn cael paned, cacen, sgwrs, astudiaeth o'r Beibl, gweddi, a mae wedi bod mor neis dod i nabod y merched yn well. Fi'n teimlo fel bod fi wedi creu ffrindiau da, ni yn gallu rhannu gyda'n gilydd a gweddio dros ein gilydd yn ystod yr wythnos. Ond fi hefyd yn teimlo fel bod fi wedi dod i nabod Iesu yn well a rili wedi teimlo Duw yn siarad gyda ni yn ystod y sesiynau. Enw fi di Oscar, dwi'n second year yn Met Caerdydd astudio Computer Science. Pan mae'r grŵp mawr o myfyrwyr yn Caerdydd yn Eglwys Amlgleision, dwi'n teimlo fel mae Angor yn definitely lle dda, especially os ti'n dod o cefndir Cymraeg hefyd. Da ni jyst eisiau mwy yn yr ysbrydlan gweithio trwy ni hefyd, ac jyst fel cymuned, jyst gweithio trwy ni fel cymuned i gael allan i pobl sydd ddim yn nabod Iesu eto. Mae grŵp dysgwyr yn group chat ar WhatsApp. Mae'n lle i bobl i ymarfer Cymraeg a cefnogi'n gilydd. Does dim pwysau, mistakes a Wenglish yn iawn yma. Mae Cymraeg yn rhan pwysig i hunaniaeth teulu Angor. Felly dwi eisiau y grŵp i bod yn cymuned i helpu ac annog ein gilydd yn y taith ffydd ac hefyd i gwella ein Cymraeg. This church just really drew me in because of the wonderful community that's here. They're just on the same page in terms of theology. They're super friendly and encouraging to me, a great support. They've just become family now. It's really special to me. Yn Angor, un o'r pethau rydyn ni'n teimlo bod yn bwysig gwneud fel eglwys ydy magu hyder ein gilydd a rhoi cyfle i ymarfer y doniau mae Duw wedi rhoi i ni. Mae pob un ohonom ni yn wahanol, ond mae gen pob un ohonom ni rhan i chwarae yn yr eglwys. Unwaith mis, dyn ni'n cynnal be ni'n alw yn Angor Acoustic, ac y buriad ydy bod yn cyfarfod mwy stripped back. Mae yna addoliad a bydd rwy'n rhannu o'r gair. Wedyn bydd amser i ymateb mewn grwpio bach. Ni eisiau rhoi cyfle am trafodaeth i rhannu profiad a chyfle i weddio dros ein gilydd. Dipyn bach fel seiat. Y weddi dros Angor, dwi'n meddwl, yn bersonol, ydy bod ni'n gweld pobl sydd ddim yn mynd i capel, sydd ddim yn caru Iesu, yn dod wyneb yn wyneb hefo'r Iesu byw, a bod eu bywyd nhw'n cael eu trawsffurfio. Gwych. O'n i'n caru hwn, mae Meg yn ferch, felly mae hi wedi gwneud stwff gyda merched ac mae Nathan wedi dysgu Cymraeg, so mae fe eisiau gwneud stwff gyda dysgwyr ac mae gyda ni gyd stwff dyn ni'n passionate am a dyn ni, mae Duw, donia mae Duw wedi rhoi i ni, so dyn ni gyd yn gallu cymryd y pethau yna i'w wasanaethiau ac i gyrraedd pobl gyda'r efengyl. Ac mae wedi bod yn fraint yn llanw dilyn stori llanw dros y flynyddoedd ac i weld sut mae Duw yn defnyddio chi lawr yng Nghaerdydd a dyn ni just, lle bynnag ydych chi crew Angor, ond dyn ni proper yn cheering you on wrth i chi gamu allan yn y cyfnod nesaf gyda gwely'n arwain chi a just, dyn ni mor excited i weld be fydd Duw yn parhau i wneud yn eich plith chi. So nesaf, dyn ni'n mynd nôl lan i'r gogledd ac mae gyda fi y fraint o wahodd a Jenny ac Andreas i'r llwyfan. Rho clap iddyn nhw. Yay! So mae'r ddau anhygoel yma newydd symud lan o Gaerdydd i'r gogledd. Come on. Been there once?
Dewis da, love it. So oedden nhw'n dilyn galwad Duw I symud lan i'r gogledd ac I wasanaethiau lan yna. A dych chi wedi bod yn syth, yn stuck in mewn eglwys lleol. Ond dwi just eisiau deall, pam oedd yn bwysig I chi fod yn berthyn I gymuned eglwys a pam oeddech chi eisiau gwasanaethu mewn eglwys ar ôl I chi symud? Mae symud yn anodd, falle just free movers, really, ti'n fawr? Na, mae just, mae teulu capel just, wel, mae'n deulu, dydy. Oedd o'n un o'r pethau fwyaf pwysig I ni, bod ni'n symud I kind of teulu. Sgynna fi dal chydig bach o deulu yn y gogledd, ond sgyn Jenny ddim really teulu yn y gogledd, so oedd bod yn stuck in I fyny capel un o'r pethau fwyaf pwysig I ni. Maen nhw'n gallu bod efo ni yn y highs and lows a gyda'r stwff practegol a pethau ysbrydol fyd. Dwi'n methu dychmygu, neud e heb... Mae pobl yn neud e heb capel. Gwir, amazing. And so, ers I chi symud lan, dych chi wedi bod yn brysur, yn stuck in Craig Blaena. So, sut dych chi wedi bod, shout out Craig Blaena, sut dych chi wedi bod yn chwarae eich rhan lan yna? Wel, so mae'n tîm bach, so fel 10 ohono ni, so mae'n lot o jobs I wneud. So ni ar fel y tîm cyfieithu, tîm ysgol Sul, hefyd pethau just practegol fel just rhoi cyfeirio allan. Gyrru, rhoi lift I bobl. Do, ni newydd cael parti pasg a roedd yna fel, dwi'n gwybod, rhyw 500, 600 di dod. Amazing. So oedd yn dynod amazing, just chydig bach yn crazy fel, just pawb yn bwcio fewn. So chydig bach o bob dim, really. Love it. Beth yw'r eich hoff peth dych chi'n neud pan dych chi'n gwasanaethu a beth yw'r peth dych chi ddim rili'n hoffi neud? Ond dych chi'n neud anyway achos dych chi'n neud y dros Iesu. Oedd y jobs fwy glamorous na lleill, fel, dwi'n bod, gwacio'r bins, Jos gwybod mynd trwy gyd o bins, fel gwahanu'r recycling. Da iawn. Pwysig neud. Ond dwi'n licio pobi, so dwi efo fraint o pobi Alpha, so dwi'n cael chydig bach o twelwch yn y gegin. Mae'n dres yn edrych col o pant, dwi'n pobi I gwasanaethu. Mae hwnna'n amazing achos mae hwnna'n rhywbeth ti'n hoffi gwneud, so ti'n cymryd y peth yna a ti'n neud e dros Dduw I wasanaethu ac I fendithio pobl yn eich cymuned, so mae hwnna'n awesome. Sut allwch chi annog rhywun sy'n ystyried gwasanaethu yn ei eglwys nhw, ond falle ddim yn siŵr lle I ddechrau? Fel, dwi'n meddwl I gweld a lot o'r pobl sydd wedi bod yn rhannu, fatha, dyn ni gyd yn rili gwahanol a mae'r Beibl yn aml siarad am yr eglwys fel corff. A mae'n aml, dyn ni'n gallu weithio teimlo fatha, mae'n rhai bobl really talented I wneud stwff eglwys, a ti'n fatha, dwi'n really gallu contribute unrhyw beth. Ond, mae'n really pwysig gwybod, dyn ni gyd yn rhan o'r corff, a mae'n mynd I edrych yn really wahanol I bawb. So, dyn ni'n gallu defnyddio be sy'n neud ni'n unique I ddod ar, hyd yn oes mae hwnna just, it's going to be driving licence. Dwi'n gallu rhoi lift I pobl. Ti'n gallu defnyddio hwnna gwyn nes ti'n dan pobi, nes ti'n... ti'n gallu dod â unrhyw beth a dod efo Dduw. Public speaking ddim yn down fawr gyda fi, dwi'n terrified. Ti'n neud yn amazing. Siarad o flaen pawb. Ond, Josh yn hanging yna. Ond dyn ni'n gallu dod â beth sgynna ni a Dduw. A dydy'r eglwys ddim fod I fod yn llawn o just fatha carbon copies o'i gilydd. Dyn ni'n gallu dod â be bynnag sgynna ni a Dduw. A mae'n gallu defnyddio hwnna. Dwi'n meddwl weithio mae gwasanaethu ni'n meddwl fel, ti'n gwybod yn y ffrant, ti'n gwybod bod y fel yn y worship band yn rhywbeth. Ond mae'n just croesawu rhywun pan maen nhw'n dod I fewn I capel, mae hwn yn gwasanaethu. Gant y cant. Helpu I roed peneidiau I pobl a just wneud bywyd efo pobl, mae hwn yn dal yn gwasanaethu, dim just y pobl ar y ffrant. Mae pawb yn gallu just dweud helo wrth rhywun newydd a just, amazing. Diolch cymaint, guys, am rannu a just rannu calon chi a pob beth ydych chi wedi bod yn neud. Dych chi wedi neud e, a dych chi wedi neud yn dda, diolch. So, ar ddechrau'r noson, os oeddech chi'n teimlo'n hard dynbau, ddim cael chunk o addoliad, peidiwch y poeni. Dyn ni'n mynd I gael chunk o addoliad nawr, a dyn ni just eisiau cymryd yr amser yma wrth I ni just addoli, wrth I ni just gwthio trwy'r pethau dyn ni wedi bod yn siarad am, falle gwthio trwy'r cwestiynau eto, just treulio'r amser yna yn gofyn I Dduw,
sut allan ni chwarae yn rhan? Sut, os na unrhyw beth ti'n gofyn i fi wneud yn yr eglwys, falle gwthio dros y person oeddech chi'n meddwl am yn gynharach. Falle jyst gofyn i Dduw, ble wyt ti ar waith yn fy nghymuned i? Sut wyt ti eisiau fi chwarae fy rhan yn cyrraedd pobl gyda'r efengel? Ond dyn ni'n mynd i addoli nawr a jyst rhoi'r yr amser yma i Dduw jyst siarad â ni a jyst parhau i roi pethau ar ein calonau ni. A falle bydd fi a Gwynedd nôl ar y llwyfan mewn dipyn, ond drosodd i chi. Diolch. Fysa'n rili hawdd i ni feddwl, wel, dwi'n byw yn y tref XYZ. Dwi'n gweinidogaethu trwy wneud XYZ. Ond wyddwch chi, mae hynny'n iawn i rei, ond weithiau mae Duw yn dweud, o, mae genna i dymor newydd i ti. A dwi'n teimlo heno i'ch herio chi. Nath Eseia cael y profiad mwyaf anhygoel o Dduw yn dos. Os ydych chi wedi darllen Eseia pennod 6, dyma Eseia yn cael profiad o weld yr arglwydd yn ei deml yn ei ysblander. Sa'n rili hawdd dod i llanw a jyst cael rhyw fath o holy bless-up. Ond be oedd bwriad, profiad Eseia o Dduw? Be di'r canlyniad? Adnod 8, Eseia 6. Clywais lais fy arglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i ddanfon? Pwy sy'n barod i fynd ar ein rhan ni? Tybed os di'r arglwydd yn edrych dros yr ystafell yma ar hyn o bryd ac yn mynd, pwy gael ddanfon? Pwy fysa'n barod i fynd ar fy rhan i? Os da chi fel fi, mae gennych chi forgais yn anffodus. Ydy hynny'n clymu chi i'r un tre? Falle fod gennych chi waith. Tybed a fysa Duw yn medru rhoi gwaith newydd i chi mewn tref newydd. Pwy sy'n ben ar eich bywyd chi? Pwy di'r prime fel oedd Gwyl yn dweud? Clywais lais fy arglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i'w anfon, pwy sy'n barod i fynd ar ein rhan ni? A dyma fi'n dweud, dyma fi, arglwydd, dyma fi, dwi yma. Anfon fi, dwi'n barod i fynd. Ac yna dwedodd dos a dweud wrth y bobl yma, mae'n wedyn yn rhannu be mae'r arglwydd yn rhoi iddo fo i ddweud. Da ni yng Nghymru yn dda am roed yn gwreiddiau i lawr, ond nid felly yw teyrnas Duw necessarily. Lle bod Duw yn sibrwd i fewn eich clistiau chi heno yn dweud, pwy wneud fynd drosto fi? Dwi'n cofio torri'n nghalon i 9 mlynedd yn ôl yn gorfod symud o Eglwys Caersalem, Big Fives, gyda fi Big Fives. A symud i jolly Caerdydd, dwi'n gwybod bod Angor yn caru Caerdydd, love you hefyd. Ond o'n i di symud o'r lle mwyaf braf, Cymreig, saff, lle oedd gyda fi deulu, a symud i'r concrete jungle. A mae di bod yn wych. Ydych gwreiddiau chi yn ddigon ysgafn yn y ddeiar i Dduw fedrych trawsblannu chi rhywle arall? Pwy wneith fynd drosto fi? Da ni'n mynd i ganu caneuon reit gyfarwydd a fysa'n hawdd just brolio canu, as we do, fel Cymru Cymraeg. Ond mae yna geiriau really serious. Gewch chi eistedd, gewch chi sefyll, gewch chi wneud beth fynnwch chi. A mae'r gan yma'n dweud arglwydd, dyma fi, ar dy alwad di, a mae'n cnocio ar eich calon chi heno ac yn dweud, lle ti am fynd felly? Lle ti'n mynd? Lle da ni'n mynd efo'n gilydd? Lle mae'r antur nesaf?
dyma fi. Arglwydd, dyma fi. Ar dy alwad di. Carafennaid yn y gwaed. Ac aed ar galfari. Arglwydd, dyma fi. Arglwydd, dyma fi. Ar dy alwad di. Canafennaid yn y gwaed. Ac aed ar galfari. Clywais lais. Llais fy arglwydd yn dweud, pwy dwi'n mynd i danfon? Pwy sy'n barod i fynd ar ein rhannu? Arglwydd hen yma. Da ni am ddweud wrtho ti bod ni yn barod i aros. Da ni hefyd yn barod i fynd. Ar sain dy lais di. Fi'n hapus i aros a bod yn onest. Ond arglwydd os oes gen ti rhywbeth arall. Diolch. Diolch am y nudge yna hen yma. I bod yn barod i fynd. Arglwydd, diolch bod ti ar ddiwedd pob antur, ti yng nghanol pob antur ac ar ddechrau pob antur. Pwy wneud fynd? I Ddolgella, Castell Newydd Emlyn, Hwlffordd, Drenewydd, Trallwng, Llandudno, Rhyl, Llanfarian, San Clair, Cwm Gwendraeth, Casnewydd, pwy wneud fynd? Diolch arglwydd, ti ddim wedi gadael ni ar ben ein hunain. Ddim o bell ffordd. Ti yw Duw Emmanuel, a ti gyda ni. Ond dim jyst hynna, ti di rhoi yr ysbryd glân i ni. Ac mae yn cerdded gyda ni. Mae'n byw tu fewn ni, mae'n arfogi ni, mae'n annog ni ymlaen. Da ni ddim ar ben ein hunain arglwydd. Fel oedd Trey yn dweud, da ni yn camu fewn i dy waith di ac yn chwarae'n rhan. Yma un waredwr.
Fab, mae gyda ni gobaith amazing yn Iesu, a dyn ni isio gweld Duw just yn ar waith yn ein glad ni. Dyn ni eisiau gweld mwy. Mae wedi bod cymaint o anogaeth i glywed y straeon yna, ond dyn ni eisiau gweld mwy, amen? So just wrth i ni cloi, dyn ni'n mynd i dreulio tipyn bach o amser just yn gweddio mewn grwpiau bach. So os mae gyda chi plant, please, ewch chi'n ôl nhw. Ond just gyda'r pobl sy'n eistedd o cwmpas chi, just falle mae Duw wedi rhoi lle ar eich calon chi. So dyma'r cyfle i chi weddio dros y lle yna gyda'r pobl chi'n eistedd gyda. Neu falle enw rhywun ar eich calon chi, a ydych chi eisiau rhannu gyda rhywun fel cael accountability i gamu allan ac i rannu'r efengyl gyda'r person yna. Neu mae Duw wedi rhoi rhywbeth ar dy galon i ddechrau yn eglwys chi neu yn y cymuned neu sut bynnag mae Duw wedi bod yn siarad â chi heno. Dyma'r cyfle jyst i rannu gyda'r person sy'n eistedd gyda chi, i rannu gyda nhw ac i siarad trwyddo fe a gweddio dros fe gyda'ch gilydd mewn grwpiau bach jyst wrth i ni cloi. So diolch yn fawr iawn am heno, diolch am fod gyda ni, diolch i bawb sydd wedi rhannu. Ond ddylen ni gofni'r arglwydd gyda'n gilydd nawr i weithio trwyddo ni ac i newid ein gwlad. Unrhyw beth i adio? Yr unig beth ydy, sy'n ni'n dweud ydy, does e'n byd yn cymharu mewn bywyd i fod yn hannol ewyllus Duw. Does e'n byd yn cymharu efo fo. Felly, sy'n ni'n annog i chi. Just, os da chi wedi clywed llais yr arglwydd, i